A sosodé ku riba un djadumingu mainta nan a yama nos bisa nos ku mi subrino a haña un aksident masha grave mes ku bròmer. E ora ei nos mi a kuminsá lanta e hendenan na kas ku ta na kas bisa nan, pero mi di ku nan asina aki ban. E ora mi yu a bisa mi, Ban mami, nos a bai yega hospital tur famia sintá bou di yoramentu pasobra e mucha haña un aksident masha grave mes. Su mama a drenta paden, su ruman a drenta kuné. Un kos ku el a papia su promé palabra ta, Mama, mi stima bo, mi ruman, mi stima bo. Djei el a bai fe djenta sa nada mas. E reinan a kuminsá un preparashon pa mand'el Aruba, pasobra ya kaba nan tabata duda den dje ku por tin speransa mas. Anto e reinan ke mand'é Aruba pa mas rápido nan hasi operashon di su kabes, pasobra su kabes ta tur abrí. Sanger ta basha paden, ya e ta basha sanger di nanishi, boka, orea, tur kaminda. Segun nan a bisa, su brasa ta tur plamá, kibrá, pulmon borá, higra borá. E rei nan a traha, hasi un trámite masha lié mes pa e bai Aruba. Nan ta buska hende pa bai kuné, mi yu a sali di no, e bai kuné. Mi yu a bai kuné. Mesora nan a bai kuné Aruba yega mesora nan a bai butele na opera pa opera. Nan a bai hasi operashon kuné. E famia tabata destruí, kibrá, yoramentu, masha yoramentu, tur tur amigu, amiganan tur na yoramentu pasobra ya nan a mira e kaso kaba kiko ta a sosodé, kiko te pasa. Anto e ora e mama tambe boi yoramentu. Ami a yega, mi tambe no ta por wanta mi lágrima, ma pero mi keda sinta un kantu pasobra mi no ta por yega serka. Despues ora ku nan a bai kuné ku avion, bai kuné pa aeropuerto, e mama a bin serka di mi, e ora mi a brasa e mama, mi di kuné, Gina, a no keda nos nada mas di drenta den orashon, pasobra Dios tin e último palabra. E último palabra ta Dios tin e. Awel, no pensa nada, orashon nos mester awor aki. Bai pasobra Dios tin e último palabra. Pasobra nos a tende tantu kos kaba, pero nos no por bai trae dje, pasobra nos mes a mira tambe kiko a pasa, kon su situashon ta, pero ta Dios tin e último palabra. Bai kas, kuinsa yama mi ruman, mi mi primanan, Tur ka bai misa, ka hasi orashon, bisa nan e e kiko a pasa, anto ban hasi orashon, ban yuda nos den orashon. Tur a bisa, No, den orashon nos a bai awor aki. Mi ruman a bayendo misa, yam'ele, e tambe di bisa, Si, e ta bayendo, e ta hink'é den orashon. Ke men, pero tur a bai, pasobra manera Dios mes ta papia ku mi, ku ora bo tende, N tin nada mas, Un tin nun speransa mas, ma niun kos Dios a bisa mi, no. Yama pidi orashon, paso ku orashon ku Dios tur kos ta posibel. P'esei mi a yama, mi kere den Dios ku e mucha aki a bai sali for di e kos ei. I a pasa ku ora el a yega Aruba, nan a bai hasi e operashon di kabes, e dòkter mi a bisa, e sanger ta kore paden, pero si ta e wesu a skeur, E no yega n'e sesu, tin bon notisia. Lugá t'e wesu a skeur, e no basha den su sesu, asina el a hasi un operashon masha grandi mes. E risiko di e operashon ku e dòkter a bisa nan ta ku ora nan un hende drenta e kamber aki pa hasi e operashon ei, 80% no ta sali, 20% por sali, pero pa rekuperá, pa siña papia, pa siña kana, pa siña konosé hende, asina. E ora el a keda fo'i dje mas o ménos un sinku oranan i despues un sinku oranan a kuminsá baha remedinan, anto pa nan mira banda di shetor ocho oranan ei kiko ta e sosodé, ku e ta papia, ku e por move, ku kosnan ei. Lugá ora ku nan a kiba remedinan, den e ora ei e mucha bin bei kuminsá yora, manera mi konta el a kuminsá yora. Mira su hendenan, mira ke tei, su brasa ta kibrá, pulmon ta tin buraku, borá, higra, nan a kuminsá hasi tèstnan, pòtrètnan di brasa, ora ku a bin resultadonan, nan a bisa e brasa ta skeur, la skeur den e weifunchi, plus parti e e pòlsnan tur ku ta kibrá. A skeur, el a skeur, anto e pulmonnan ta sla nan a haña. Ke men di, Ei m'a mira un milagro masha grandi mi, ku tur loke ku tabata pensa kibra a resulta di skeur anto ku sla. Nos tabata hasiendo orashon. Djaluna mi lanta mesora pa skucha pastornan orashon, pa pidi pastornan orashon p'e pa e aksident grave ku el a haña. Tambe pastornan tambe den orashon p'e kosnan a kuminsá kana. Ke men rekuperashon masha rápido. Den un ménos ku un siman, ke men di den tres dianan ei el a kuminsá kana. Un siman nan ya dòkternan a mira ku e rekuperando, nan a mand'é Boneiru pa e bai den hospital, pa nan pas'é largu pa hospital. El a yega Boneiru, Boneiru mir'é riba pia, kana, konosé hende, tur kos bon. Nan di ku nan e por bai kas, bai sosegá na kas. Ya ora e ta sinti el e malu su so den hospital. El a bai kas, ménos ku dos siman, el a bai dòkter bèk, Nan a hala hilu den kabes pasobra el a kura brasanan ku tur ta raspá di ku herida, ku pia ku konei, tur a kuminsá kura te ku kaskanan a kita fei nan ku kosnan awoki e ta rekuperando hopi bon. Tur esei ta un milager pastor. Mirando e kaso ta un milager anto no kualke, un milager grandi, hopi grandi pa esun ku no ta kere ku tin un Dios. Esaki ta un experiencia. Esaki ta un experiencia grandi. Mi ta bin ku e potretnan, mi ta hasi orashon pa nan, pa tur mi famia, tur mi famia. Mi ta pidi Dios protehá nan, salba nan di loke ku a bini den nan kaminda. Tur, tur kos bon pa mi famia. Ami por bisa, esun ku a pasando lucha, difikultat, E mihó kaminda p'e buska ta buska Dios, pasobra loke ku a pasa ku nos aki ta un milager, un milager grandi, pasobra si mi ta buska Dios, si e mama, si e famia no ta buska, anto e rei, awe nos ta tin e e subrino ei, pasobra loke ku a pasa kuné ta algu grandi.